Tranquilos. A la una. En la rodilla dos. En la rodilla tres. ¡Sí! Para, entonces, ¿le pongo un hombro? En la espalda un hombro. En la espalda para vos. En la espalda la una. En la espalda las dos. En la espalda las tres. ¡Qué truco! Todavía no me salieron los acá atrás. Pará. Pará que se me fue, Ahora la voy a guardar. ¿Por qué? Dale el número siguiente. ¡Wow! ¿Qué es esto? Duro, durísimo. Pará. Duro. Un barquito de cáscara de nuez adornado con velas de papel se hizo hoy a la mar para lejos llevar gotitas doradas de miel. Un mosquito sin miedo va en él muy seguro de ser buen timonel y subiendo y bajando las olas el barquito ya se fue. Navegar sin temor en el mar es lo mejor y si el cielo está muy azul el barquito va contento por los mares lejanos del sur. De nuez adornado con velas de papel se hizo hoy a la mar para lejos llevar gotitas doradas de miel. Un mosquito sin buen timonel y subiendo y bajando las olas el barquito ya se fue. Navegar sin temor en el mar es lo mejor, no hay razón de ponerse a temblar. Y si viene negra tempestad, reír y remar y cantar. Navegar sin temor en el mar es lo mejor y si el cielo está muy azul el barquito.
algo durísimo. Concentración. ¡Oh! ¡No me voy a caer! A las 2 y a las 3. ¡Oh! ¡Pite la pelota! ¡Pite la pelota! No, para que esta capa no se... ¡Oh! ¡Necesito pomada! ¡No! ¡Ay! ¡Y el aplauso! Muchísimas gracias por haberse acercado. Campanita de Circo Cicuta se despide hasta la próxima. Que la pasen muy bien, que tengan el fogón más copado de la jornada. El año, el fogón de no sé qué. El fogón de San Juan. Chicos, muchas gracias. Hasta la próxima. Y un clavel para el ojal, para el querer. El clavel es de ilusión, mi corazón rojo punzó. Y la tarde va muriendo y el pregón me va siguiendo. Un cariñito y un clavel.